Diriwa anjing. Oh, anjing. Tiba narik lauk gede kieu kita. Apa? Maaf ya bawa Pak Boli tak parah eta. Jadi senar ngalempai teh ya. Senar ngalempai deket ril. Dan dari kencangan heula mesat. Langsung digulung aja jero. Tuh yudoy, Bro. Temen tuh. Mau nya. Tuh. Singgila. Tuh. Jani dah. Oh, si Anin kesel kok balik dari berenjakal jadi kedi. Wah, jadi supir ya tuh. Tuh. Wah, los. Eta geus. Tuh, los tuh. Tuh. Tah tanah tuh tutup. Tuh. Oh, duh ril lah ieu mah. Aduh, Aing. Ganti ya tuh. aduh, ieu mah kudu ka toko ieu jajan ril narik lauk leutik kudu jajan ril. Anjing. Ganti joran. Kemana